Malemgi Laicharo civilization na mangda chakhalakpagi khongthang asida nupi singi mafamda larik laishugi mangal phanghanaba phanghanba hengalabasu nupi gi mayok chathaba awat anai mishi mina kaya tholak palunina nupi bulalonpot ona sijinnaba mioi kaya gi changdi nomonomogi iramdam kanglaipak hengalakliba asida People's Revolutionary Party of Kanglaipak pripakna nungnangba po e khunai ama chakhatpa imung ama chakhatpa haibasi nupi khutta yamna lei haibasi miyamna yanaraba wafamne tangkhul chanu Rose maitei chanu Manorama kaya gi mikap mirau kholda mipai ba polaba loilam gi pothuk ni amasung social security matpi bagi mahai ni haibasi yeninga letraba wafam ni masida chunatana hokhiba chaicha taramapan tha ama inglising ani kunga taruk inthokaba numiki nungthilda singjama oinam tingem makha laikai da laibi oinam ningol thobi atopa ming pisak macha debi chahi humuta taruk pusu mahake pokmunaba Maupanu-pagi macanu-pana mihatina hatuklaba matung masamaki phamong makhada phina yomla thamlamba laikai miyam thingrakhiba thodok amasu handakta inongnangna tholaklibani handak marak lamdam singda inkhalakliba nupi masa singdagi hauraga mayai oirap maunaha kaya bu makhoigi sandan pamlalonpot oina sijinaduna nupi khunai mayokta leiba mioi khara amuk nangno tholokle haibasi party na thijinbadagi khangle makhoina mayai kaba nisa kaya chasin thaksin duna nupi kaya bu nupi obisingda se nupa obisingda sel ga matikna duna pung khara gi oina yonthokpa amadi sijina hanbana chingba tampaki bafam khara da chathaba chapcha ba likhun khudam changda molina party ka sadida leirei khudam amatta pallabada haujiki Haukiba matam khara asida Manipur ki mafam amada leiba asanba baragi yum amada lamchat naidaba naidabi khara nupi lalonduna leire haibasi party na chigatuna chapchana khangkhe haiba mioi sing adugi manungda irom majau makha lekai dagi thingbai jam thoihenba topa maming ibungo sing apokpa Indrajit Singh apopi Sundari Revia lemapokpam apokpa jilangamba leifam konjeng lekai khunau Kauna thabi amadi tek atopa ming Julia apokpa bungcha atopa ming Prem Kumar Saugrapam leifam irom mejau maning lekai hariba mioi sing asini hariba mioi ahum asigi manungda thoihenba atopa ming ibungu amadi Rebia lemapopam di haukiba chaichata nipan tha ama ing listing an kun taruk nomajing numit ki ahingda irom mejau maning lekai da Maruti Swift angoba amagi manungda sana United na lairingai da club ki mioi sing amadi mara pai bising na faki bagi thodok laikhrabani maramaduna haiba mioi sing amadi makhoiga doilena nupila lonba sida yawa party na makhoigi tumgi khalaga masak maming lebak mayam da takraba sing asi lakleba January 13 fawagi manungda party da changjarakadabani natrabadi ngakpifam thoktraba lebak khunaibu maham tanaba sinba mioi sing ni lawduna ahak pachairak pirgani hairi